Tremendo, tremendo. Un, nos ta papiando di un, un, ah, un joya ku nos tin na Kòrsou ku práktikamente mester wòrdu desaroyá. Tin hopi kos ku mas ku mester wòrdu hasi. Bo ta papia ku mester hisa oranan di práktika, awor ki ora di praktijk ta mucho abou den mi konsepto, hinka oranan di práktika mas tantu. Krea un laso entre, un konekshon entre parti di, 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 di laat nos bisa e sektor privá di trabou i fonnan, krea un konekshon mas profundo ku e skol mes, pasobra ta trabou ta humanisá bo, ta trabou ta transformá hende naturalmente, ligá ku edukashon, ke mester forma un den su totalidat i naturalmente bo tin parti di nos komunidat ku ta, nan ta tiki informá ki ta pasando na e skolnan mes, ta masha hopi kos bon ta pasando ku tiki rekurso. I awor aki tin ku aloká tur rekurso nesesario pa e skolnan aki haña e e balor di fonan, pero tambe haña e balor agregá ku nos hendenan mester, ku nos hóbennan mester. Tremendo, mi ta hopi impreshoná. Hopi impreshoná. Bo ta papiando di un universidat. Naturalmente aki ai lo bo tin problema ku nos hóbennan, pero si nos aloká, mi tin mi ta konvensí ku si nos aloká tur rekurso, si nos aloká tur forsa i tur konvensimentu ku en bèrdat esaki ta konstrukshon di un pais, mi ta kere Kòrsou den un próksimo añanan lo blui i lo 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 yega kaminda nos tin ku yega. Dus akinan nos ta den fundeshi, den base di un pais, nos ta den fundeshi, den base di nos hóbennan, e spiritu di un pais akinan nos ta den hóben, edukashon, skol di trabou. Esaki ta un futuro ingeniero. Bin, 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 bo ta mi ruman. Esaki ta nos futuronan di pais. Ta pa nan nos tin ku traha. Ta pa nan nos tin ku hasi tur esfuerso. Kiko nos ta komo pais, komo pais ku nos mester ta para pa un libertat i duna chèns ku hendenan ku ta den un situashon mas primi ku nan ta den un chèns èkstra. Cuando el a bini aki nan, wardando den momento cu e oportunidad tabata corecto atrobe, entonces di nan el a bai Santo Domingo bek atrobe. Esey pa nos pa lugar tin un significacion extra.